Déwa Ratu Agung. Tan ja tekané amat-amat. Tan ja tekané amat-amat. Liang syukur manah titiang lamunan sekadi mangkin. Napi sané ngranayang? Napi sané mahawinan? Ri sesungkat titiang mapangayah mamarekan iriki ring Medal Bulan. Ngiring anggan Ida Dalem. Tampi pangulun sugra pangbanget titiang. Duaning titiang purun nepak narat pesengan Ida. Tampi pangulun puya tios pesengan Ida, Ida Dalem Wadita Pati. Indik kawidanan kapradnyanan Ida, tan nyangkang baosan titiang malih. Nika ké mahawinan panjak-panjak. Sajebag medang kumbulan, sumuyug subakti ring anggan Ida. Sakéwanten rwa bhinédané dados pasahan. Titiang rahasia ungkup. Kantos mangkin durung ngenah matana. Nemu tukang cacat, nemu tukang komplit. Ini pasti kok jaga. Lagi bangun. Adi kartala adon jani. Beli suba nyangkut adi. Dabdaban, dabdaban, kirian di banjir itu. Belum, belum kena cang nih. Tanggung belum kena cang. Aku tanggung. Yén to gending amun untuk sang cocok. Aku, aku, aku. Biasa ambil-ambilan cang manjus gitu. Awak baru-baru belajar aku. Tahu kan? Ini, ini. Hah? Ini, ini. Bin. Nah. Sing modaya, Cang. Itu di belajar. Belajar, Cang, di uling dasar ban, Cang, nawang. Ngomong dari sini ngaji, kan, ngaji, kan, turun sini, nyén. Di anu, guru Cang. Guru Haji Wisnu. Guru Haji Wisnu né lengar to. Ané saya empas makumis. Ya, kan gitu-gitu, amat si guru. Lu nak kayak tani lu, Cang, kau punya main. Wajani, wajani kan mamiluan ini di mana? Tipu kok gitu, ngaji putu. Si bos sing idang lah, kan, gini. Ya, ini, nah, kemudian gitu. Dadi apa cininé? Cang dadi pengayah, cang dadi. Ngayah muda. Ngayah. Dianyo cang dini jani. Ini, mudah-mudahan. Men beli dadi apa dini? Dadi parekan. Ada cang tukang terang. Eh, uling tunian, uling tunian, dingeh cang tukang terang, apa? Plak, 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 plak. Si cang nerang, senjat, penugrahan Ida Betara Brahma. Putra pangapag Betara di Selangai. Tuh, anu, ujian penugrahan. Buta di sini, betul, ya. Galang gumine. Saya dadi apa dini? Cang dadi parekan dini. Apa kok sukseman parekane? Sukseman parekan itu bepal. Bepal. Kin, kin, oh, Ida Dalem. Ya, begitu. Begitu, betul, sah. Eh, sebenarnya gue ingat, Cang, tapi kalau lucu lah, Cang. Eh, cingak, riwasin gitu. Eh, ini kan dia, negak, terus pokoknya ngantuk. Tukang soling itu cek semuka lutung aku tuh. Beli kan muka lutung sih. Nah, kan sana tuh. Gitu. Kena-kena cai. Aku dia orang jadi nah. Eh, tumben cang bayar sih. Rame nak mau balik. Biasanya lagu ngomong sing ada nang balik. Ngajak ada nang budo ya di dian. Bebas kok. Kiai nang ujang jadi gini. Lalu kan ini aturan ayah. Aturan ayah. Ida Betara napak suba Ida malinggih sareng sami. Dini sekala, sekalane masih keto. Sekala pang keto masih bersatu. Ida Betara ba masih kian itu. Cai kelawan panjak-panjak, panjak pang bersatu. Ane madan sutangtu tuh. Sastra pingit tuh. Susut tangkas bersatu. Itu tuh pengaruh panyangsan-nyangsan atep tangkas kelawan susut tinggal dipasahan. Jele melah, kantos dong, liwat anu, pasar sing bareng-bareng. Nyen yo beneh, beneh belih tuh, anggon bareng-bareng. Tuh, nih, lu. Tepuk tangan, Mon. Ingetan tuh, sutangtu, susut tangkas bersatu. Penglatus bersatu. Ya, harus. Eh, gede ke Bapak Jang. Ini aja ya, nanti sing inget. Pang sing makelo jang mau canda jak dini. Jalan tangkil Ida Begawan. Ah, nen malu, pasti dia karo bibi. Saba baos Ida Betara Dalem, mangda tangkil dening Begawan. Jalan tangkil Ida Begawan. Jadi tangkil. Jalan lah. Ini mati, Bin. Tegak, tegak, ibu, tegak, tegak, ibu, tegak, cang ini. Kanan gin pemayah, cang, pemayah, cang, gitu. Salah cang nyilih.